Pemirsa, kasus baru COVID-19 yang semakin menggila membuat pemerintah Kasus positif COVID-19 di Indonesia terus bertambah berdasarkan informasi. Iya, mekapndu ngerina dampak Covid enda ndama. Enggo melala jelma ngadi erdahin, si enggo kakakndu berpengaruh ku si deban-si deban lah, si deban camberat nggeluh enda. Cakapndu, kita bas gereja nandangi kerja rani ningen kada kemberat nge. Cuman adi sigejapken ka gua keleng ate Tuhan tetap ngkepeken nemani kegeluhenta. Keriahen nge bas kita bereken Tuhan denga kesempaten bas kerja rani enda, gua akapndu. Ih, ngapain kita takut, Bang? Ya. Udah 2 tahun setengah pun corona ini, kita bersyukur kita nggak ada kena. Sekeluarga dan sehat-sehat dan tetap diberkati Tuhan. Soal kekurangan ekonomi, kalau kita sehat pasti bisa kita dapat. Memang di tahun 2002 ini kita udah bisa tatap muka gereja, tapi dalam situasi apapun, di mana memang banyak susah, banyak memang lagi kita lagi susah-susahnya seluruh dunia. Tapi kita yakinlah Tuhan tidak akan membiarkan kita sengsara dan Tuhan tetap melindungi kita dan akan memberi yang terbaik untuk kita. Bang, barang masuk, Bang. Belum gang-gang, sanak. Tekalak kari. Barang apa itu, Bang? Masker, mau? Murah aja, murah. Lagi banyak ini stok kita. Berapa emang, Bang? Ini karena yang bagus, selusinnya 500.000. Kalau mau, ini masih ada beberapa lagi nih. Kalau mau langsung. Oh, murah ya, Bang? Besok lah aku ambil, Bang. Boleh, boleh, boleh. Satu lusin besok, Bang. Boleh. Besok aku tunggu ya. Ya, besok ya, Bang. Oke. Ah, hitung dulu pemasukan hari ini. Kayaknya banyak hari ini laku masker ini. Lumayan ini kalau kayak gini terus ini. Memang rezeki itu tidak kemana memang. Banyak ini. Bapak Yogi. Oh, Bapak Yogi. Kai nai dia kan? Enda da kam. I bas tanggal 11 September enda kita ngelakoken kerja rani. Jadi enda amplop kerja rani. Oh. Tamandu pagi asa kai ukurndu meriah. Ue, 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 sesuai ya. Ras kinitekenndu. Ah, bujur, enda bujur. Amplopna. Bujur, bujur dia kan ya, bujur. Bujur, bujur. Enggo, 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 ya. Man kam kekelengen kami, i bas tanggal 11 September kita ngelakoken kerja rani. E maka enda amplop kerja ranita. Enda iisindu pagi alu meriah ukur, janah asa ngasupndu, janah enda pagi guna kemulian Tuhan. Ya. Bujur. Puji Tuhan lah, enggo aloken kami amplop kerja rani 2022. Bagi kata Bunda, enda endesken kami kari, rikutken kiniteken kami belinna. Jadi bujur sekali nari, man kam kerina runggun gereja pe Dibata si masu-masu. Reh kami pagi ngendeskenca tanggal 11. Bujur. Gereja, selek, Kak? Lit, Bi, jadi si kugakin, melala enda dah, enda pe lit. Enda adi kita erdakan lau, mis bagi terompet bunina. Oh, mejile. Stainless. Asa kai regana, Kak? Adi hargana kari banci kataken bana dia tetangga, la masalah e. Oh. Kai ka si deban, Bi? Adi enda, Kak? Adi enda, enda 100 saja bandu, Bi. Tak kurang, Kak? Buka kok kurangi enda dah, ha. Enda oh. Kuli ban hargana, dah lupa, jadi kok kurangi bandu. Oh ya, dibagi cerekna saja ndi, Kak, bungkus. Enda cerekna, Bi. Enda senna, Kak, ya. 200, Bi, ya. Bujur, ya. Bujur. Laris manis. Laris manis. Ya, gua Bapak Yogi, ma enggo siapkenndu untuk kerja raninta nda? Idahndu lah e, Bang. Wih, idahndu melala. Mantap, ih, tapi bagi buena suruh lako tambahi sih, tak kade-kade ia, oh. Ih, enggo kam sekai kin tamanndu e? Idahndu nge deh, piga lembar kandu 10. Ula pekerindu kula keren tetukur beras. Iya, kami. Nge pasu-pasu Tuhan e, kapndu da kam sehat tes kai kapndu e. Ih, perlu ka nge kris de benernaken, Bang, ikam. Ih, reh nge kari, adi ukur meriah, tapi bagena pe pasu-pasu Tuhan nge. Yang penting meriah ukurndu namakenca, aku meriah ukurku naruhkenca. Jeng tingkatna kal, jeng kuncina, kata meriah ukur. Di bagian indu pas kang kok kape, Bang. Oh, lenga pe keren, banci dengan tambahindu. Oh, bage, banci. Oh, ya, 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 tambahi ka pagi de, banci ka kari mu aku jahit. Reh ka ukurndu me bage. Oh, gelah pasu-pasu Tuhan e, rebu ene. Bapak Yogi. Enggo isindu amplop kerja raninta ndai? Enggo diaken. Ade bagen sa dage ya. Cuma lebe ya, tak buat lebe ya. Uwe, uwe. Dah kam bujur. Bujur kal melala ya. Ya, reh lalana pasu-pasu. Amin, amin, ya, amin. Reh lancarna usaha. Oke, oke, oke. Ma enggo? Bujur, bujur ya. Bujur. Salsa. Iya, Kak. Enggo isindu amplop kerja raninta ndai? Enggo, Kak, enggo. Enda amplop kerja rani kami ndai, Kak. Ih, bujur melala ya. Ih, reh lalana rejekindu. Amin, amin. Majuna usahandu. Amin, amin, amin. Tuhan si masu-masu. Amin, Kak, amin, iya, amin. Sehat-sehat ya. Amin, Kak. Ya, bujur. Bujur, Kak. Iya, bujur ninta man Tuhan nande Salsa, dah kam tahun enda izinkan Tuhan denga kita nehken kerja raninta. Toto kita gelah mentasi tahun wari-wari ku lebe, reh buena berkat-berkat Tuhan man banta gelah bas tahun pagi kari, banci ka reh buena persembahan kerja raninta. Amin. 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 Tuhan berkati kita, ma bage. Oke. Bang, woi. Masker kemarin, Bang, masih ada? Masih, masih. Masih ada. Masuk, masuk. 500 ya, Bang, sesuai dengan harga kemarin, perjanjian. Oke. Ini, Bang. Tambah duitnya kan? Oke.